Rebus bae tempe Udin. Udin. Iya, Udin. Tempe Pak Udin, eh? Iya, tempe Pak Udin. Dari tahun 2000.